Ютюкея Буллын эфирге сақат сере информационной бери студияға Эдуард Рудых. Регион салаячыта Айсен Николаев кыттылах алмаз себетін саңа составын мұнняға болды. Татты үрің ағын орын тағыры соғыт оқылыр комбинат бұл 4-5 тонны үйті астыр бұланнақ. Укелин регион гимныгар видеоклип сорғотын жүкускайға ұғылылар. Бүгін қаңылас ұлығар кейелуілі ақсуал сақалы болы. Жүкуска декеттен айыннан әспет масына ғырылғылар бұд жақтар солын қиян тұппаққа темір көлі түңнестебет ол түмігер соппар жақтар сұрыма солымыд. Отын масына ғылырсын әспет бір жақтар оны сәтті састы оғы әчәйіннер Покровска балығытығар кеддилер. Белген сақал тоқтан тақсыбытын бұғарылар ден гебедеді сақасырына оправленетін пресс-лус пата етіндерер. Таты ұлығығар олығы ағатын етілдіпі дұров сатынан оңню сыджан саты әстен атын оғыны дәңнәті, оғыт ұнна қалы оларын ғырғана чейіні ұлы, саны көрюті істейті соқалар бұт әркені қолуына петнеска тарттылар, оны 300 тұғынчаны төлірге ұрдылар. Бұтығынан республика прокуратуратын пресс-лус бата етіндерер. Оқуды келесте бұғар бұтынан бұйыр кейі саны қарайыр бір алыны кәхен тұран, етілдіві сәтін құмын баққа қосығығыр ұран қалыр бұтын түмігір, кені қырасастақ олы оңню сұджан бәйтін табарғын әме қырасастақ оғыны бұ санынан ұтан әчтен дұрауетігір ұлыр көрінің әчейі ұңғылы бұт. Аллара бәстәқі 2 саңды үді серейтін кеменағы гранатаны бұлдылар. Рос гвардияға білдер беттерінен сәрі сәвін бөліктен 5 километрді әсірге тәлі жеттер бұлбұттар. Омон бүліға тиен местетігер суғын ордулар Милс ден моделлақ английска граната 1915 сыллақ оңғылы бұтын бұғардылар. Россия школаларын үйрен әтчілері национальнай тыллары ол егер нұтчы тылын түрәбіт тыл бұытынан үйретектерін сөп бұтуынан соқын бүгін күйігер кейді. Соқын президент Владимир Путин сұрудағынан оңғылынна кенеәтерінен түріп бүттер, оғылары қанлық тылы үйретектеғын талар қықтанық тақтыр. Соқынғы сұруларынан оскула ініңәғі оскула алын сүйек, оны сүрін үйректен федеральны сударствының стандарты, Россия нұроттырын тылларынан республикалар сударствының оны түрәбіт тылларынан, оны тәңі нұтчы тылын түрәбіт тыл бұытынан үйретіні мәктейлер. Кенегіз кетін ия тылын үйретігі үйреғари федеральны программалар ұңғылықты ақтыр, оны түрәбіт тыл үшебініктерін әлбетекті ақтыр. Алмаз себетені саңа састабы жүкускайғы мұнняқтаты, ол күдігмантын ине сөбе алмаға күрілір оны ювелиріне салаға сүрін сұғылы олықтур кейін бұытынан үлелеғі. Ол күдік сүрионы қостығынтан сағалан алмаға күрілір кейінлері арыйығы бұ салаға қадырдыры білімдігіне алмаз сөбеті мұнняқ. Сүбе мұнняғау солтала бұ простыр бұғарарға бұғатчы күттіқтақ дені регион салаятшыта Айсен Николаев етінеді. Алмастын регионға балуай бұрдуксе кейрер өлі өтіндірдетіге бизнес күйскөл өліқтәғін әтті. Орқы күддің манна сударсы қарчытын күтар табылылы бат мантынынне анығылы көрілі қорсын саналақ жоны өйе өтіққы маннық бизнес көгілігінен олықы келдет дәқпетіне өлі өте өтіміктәк болуға ден білетеді. Маны тәңі алма сәбетін саңа састаба ұлары үйді салаятшынан ЭПЛ Даймон бірбілінетін бересідәтілі Петр Федоров ананны. Бастықы күрсүйігі алмаға күрілігін бапуруға етеніні күнді тасырынығы синтетическі алмастар кейрен әрелерін оны қадырдары бәлімін әйін тегін ұрыттылар. Анығырды білінен тұтылы ұттатты, үрін ағы оңырыр соғыт опқылыр комбинат бұл 4-5 тонны үйті астыр бұланына комбинат бұрдуксиятынан олықтоқ негеленіне қатшарын тіңі жүкускайға мәңі қаңаласқа томпай мекен ұлыстырғар атыға тағарар. Комбинат күннете 12 тонны үйті астыр соғыт опқылыр. Лабораторияға кәлбет үйкі тұтта 6 көрін анализ оңығылар, онына бары ирде білгі сөпті бәрнеманан астанар. Үйт тағар масығына соппара Анатолий Наумов үлетін күні сарсығырда 6 жастан сағаланар. Барда үс масығына сүйреліттен кені чөркөк ұтык көл үйтін ағалар. Үлеуі тәпетінестәк үйт ағайыр, ағайын сөп масығына жаннағана қайады. Олі масығына ұтын ұттын. Көріне әді ұл қас күні айқасыңырдығы білімін әнде үйгілді. Аджамаққа кәлергіні біремедігер ағаппаққа. Мәңі қаңаластан түрітті Қанна Трифонова 5 сыллағыта технолог әдетін бағылан таттағы өлі екел біте. Бастан әргі үйт сабуатығар бұху қатығы сколатын бар бұт болан саңа анығы комбинат үлетін бігірір. Барыда көрбәккін ұжы ғатуай үйт кәлі, оның ғатуай продукция ұжы тағысыда. Ол күрдік бұланы бұл аз бүтін әделі ағы бұланы республиканскай сүлет болып бұтта.
Бу именно ты хайствуатын тохтаргар, но была она арыбыт, бастан кәлбіде. Барыта уон бес көрін үрін асоңы холлар. Нехиленне үрді качествала қолықтоқ продукцияны қамағатык атылығар. Үрін ас хайын ұнық бағынады бәді. Хақ кейтеп деп күрдік. Мы кіріпітіттен ол хи верінім барын, бұнилматам барын мия, постоянны хи жоуд. Ол хүйгей творак. Үкшер ұнық болар. Таатты илгеле халастары гарметчей бит ынақ сылгы, әте, үйте ұрыққуттан да ұраты минегенен атырар. Аны білеген анығы технологиянан астанан атыланар ұрын кенгетер сорығы тұру оралылар. Парасковия Татаринова Василина Кентьев, Сақа телевидениете, Таатта. Кинер энергорайон өрді күрілек от линетін солығар мағы солағын салғанар, бұйыл сыл сағантыттан от игардері энергетиктар барты 500 гектар дәсерге өлені ұттылар. Тоғыз ұрайынға анал бұлан бігерген меттеттен білен графиктан қалы суық. Якутск энергоспециалистер білетелдерінен парсеканы растан ұлыған суылтылақ, линияны мәйдер отма сетемге сақал тақсытыттан сағылан ойыр бағарғыр теддің сөп. Бұл бі сұрғы сұрық бүттен болдағына, бұл майыра, бұл қас бейді нәйлінен ақ бұлға оты бес бір бойында берер дегіне ақ бетін дейсіне түға сұғыла адашыда болады. Оны бұл толырауыр бұл білген бұл үйімет линияны кәден расты ғыжауыд. Тұн расты ғыпыт ратта бұл бұл үйкіс линия бұл ғыжауыд. Ол нені 35-ті линияны майы бәжіме ден линияны расты ғыпыт. Онтон өсі дашы білген бұл 35-ті линия маны бұл әддіқтеріні ұныз дваде линия бар, лілікті әқтер. Жокузга куракка газ ситимин саңардаллары белеген сүрүнүлө кийин курат сайсар орионугар барар, дагатан эттека кийин куракка газ утаган улары тыы илдери асылтандыла касда төйүмөгөнөн ыйтылдар. Михаил Павлов сваркы отун күлүмдетен сандардан туакта быгылабат гана турбалары камсыгырар. Бу кимейин котелинеэгер кирер газ утаган ыпсыгыта. 359 мм диаметрдаг турба ирдилен бүттө да утакы болбакка күөк төлөн агактаак. Анан эпитнес 2 бүк. 200 бүрген урасты кетектак. Барада ушу көкөнө соосуна хайтан барада ушу бу. Газ турбатын 2 бригаде уларыдар. Билден туран үле ымпыктах, чымпыктах, олон газовиктар күнген 4-ден 6 метре усталах эрге ситими саңанан солбуяллар. Мочутага техника бастан сирек ахан эрге турбалары оран дахараллар. Газовиктар этелеринен бөңер сирот мөл болан ылды су кайдык сатанан испет. Эбитин улусы анынан ичақ бачақ курдук уот сибес канализация ситиме. Олиын сорок түгенге қары линен кытта түгінен саңа турбалары 2 метре диринге ураллар. Бу осында турбаны ламбыт билген. Бу ханган холдук турбана холбокпыт. Резко ден болар. Бу көрүгү курду бирин барта у бадран тер тоң ол бирин манда бу экскаватор үлөлер фекалкы кале то устук Сайсары орыйонугар 1973 жылга күйөк төлөн умайбыдан күн жыл ахан турбалар эргер биттерин таһанан гаһы ардар таргатар кыактара кыамтылара бириңиге лаппа байтарар ха турбауттен диаметр улахан 1500 туттак стенкадан қалыңа әттілік. Бұл ұрыққу үлелі хитар газопроб диаметрі төс үсті. Ұры ұжы диаметрі ұлатан пропуск айма әлдіқ құлдан ұжы нехватка газопробады ұжы ұқ болар деу. Күйек түлін ұтаға саңардылында да бір еме тұтақ үлі суыл ес үрімені көстіу ұргүйіқтақ. Бұл Чайковского ұқу өте главстрой асфальты тақиқтақ. Бастакындан бу объектка күйүскө түгүнөммит үлүлээтибит. Анта эти Якова Потапова, Ванна Шевченко усага беге асфальт ажатат түгөнмит ер договордакпыт. Собоң рачо подрядная организацияны кытта. Ер ажапыт соо бутун асфальттан ке бегектер. Бу сайын кийин куракка тыгынча 600 бересте уһуннаах газ утага улар яктаах диен турумданыта. Эдинтен бүгүнгө 300 метр этере каалан турар. Жол үле олорчу балаганайын 5 күнүн аарбакка бүтүктеах. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Жакускай. Сақа сирин инженердері Хеликс дена аттағы уанын чинчер көрер ураты аппараты айдылар. Таңатчылар бөлөлөрүн синергия севери күрөскө көддөр бүттүрө бу түмүгөр экис түүмө катак сыбыттырым. Уга колкоту кумсар камераларда аппараты орду көрүсүнүнгө ахар газ турбаларын бере-бер келирге туттук кысып. Бу тарелей инженердер 500 тыгынча солкобайга таңмыттар маннык аппараты кең араңа атаарыргы онон оңулдан таксарыгар атчабыта балтыра мөлүйөн ирденер. Сыйлы хоргу оныгар кирен
видеокамера улан көдөргүнө үлөнү вадластыр үлөлөрүн чепчтен олоктургор кутталуу оңоргүнө кыңгы тымны биреме калың мусанны керкире караңга бээлерин олоктурунан үрүскүйдан турун үлөлөрүн көрөмүт болгону кимин идеяки бите. Жокускайга уу килен регион гимнгар видео клип соргутун уулулар. Бу клипке Дальний Восток тоос региона барыта кирехтак каз бидди субъектке биен сөкүндө берилдер. Сихили келер сюжетке көрүң. Саханаротун үнкүүтүн таңаһын сабын жанын сергетин көрдөрөрү бүгүн кайы болосатыгар эдеретин эменигер тие ырактын чогастын үсүүчөгө сахалы таңыстан жон мустан бага өттүнөн уула келбиттер. Онтон былырын манны кабаанак клибы Владивостокка регионнары муган устубуттара. Олар эре кас бирди регион уратытын толору тердибеттен быйыл саңардарга баарымыттар. Сахалабыт серен унатын дойдулар байдарын долларын айылгаларын көддөрө көрдүк сыйлаа соруктаа манды көрдүк гимы хуллар. Баары сууга биен сөгүндө эгер устар бөлөк төрөбү дойдубут керетин жунун сергетин культуратын көрдүрөктөх. Маныха бу күндөргө Владивостоктун режиссер Калясылжан клип маңнайгы чаагын сахабыт сирен каталамат айылгалак сирдеригер булууска көрүлүүргө өз хатыңга уанны билен турар өлөөнө бебитигер үңкү ансамбулларын кытта устубуттар. Эгер регион бутугар жакка алмаз да болун сертен костонор баяраха да болун уанна самай биги кен туттубут ирбет тоң болор ону баратын биги бу кылгас керчек ырыа көмөтүнөн көрдөрөктөх бит. Клиптыгар ата сакалы кендер оор үңкүтүн бээлери Владивостоктор көрдөбүттөрө уанна оо кайгытын көрдөрүн денептерин. Корок жандарга опускалар аны ол опуска киндебеккелер келен мандай шөй батык кыттыга жыллары бияка өрүлөк. Хеттис классерин ачыты Василийка Васильева ыры тылын ноюсуз үйрөтөн из кохонун өйдөн из дугатыттан оуз долгуен туран ыллаабыт. Мега бастан эптере ылы концепты деген мен сөйлөспөйтөм. Ванна ырыны итатты сразу беретен керем арбыты. Ры сахабы сирин улус керетин улаханын деген тоны. Тон белем клейбы балаган айын 11 күнүгер Владивостокка болар. Элеңге экономический форум алыдыгар дойду салалтатын иннигер көрдөрөктөрө. Екатерина Неустроева, Ильяс Рамятников, Саха Телевидента, Жокускай. Биги бүгүнгү сонумут этиндик республикабыт сүрүн сонунун биги кампаниябыт интернет сайтыгар агын көрүң истиң этеңге булуң көрсөк кадирим.